Киһи үөрэр саҥа күн тахсарыттан, киһи дьоллонор үтүө дьон тулалыырыттан, күҥҥүтүн киэргэтин кэрэнэн үтүө сыһыаны олохтооҥ диэн алгыс тыллаах бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньатын саҥа күн биэриитэ үлэтин бу түгэҥҥэ бу чааска саҕалыыр эһигини кытта бу сарсыарданы мен Сардаана Худогизова көрсөбүн. Үүммүт күнтэн кэрэни, сырдыгы, үтүөнү уонна эрэли сомсон ылыаххайыҥ үгүс кыайыылар, хотуулар иннибитигэр диэн баран эрэллээхтик бу күҥҥэ үктэниэххэйиҥ. Бүгүн атырдьах ыйын 15 күнэ, нэдиэлэбит күнэ чөл күн бээтинсэ. Онон нэдиэлэни түмүктүүр күн үүммүтүнэн барыгытыгар эҕэрдэ уонна бу күн үтүөнү, кэрэни, сырдыгы эрэ аҕаллын диэн алгыс тылбытын эһиэхэ аныыбыт. Бу күн дойдубут үрдүнэн биһиги авиа тутааччы күнүн бэлиэтиибит. Онон бу идэҕэ, бу хайысхаҕа үлэлиир инженердары, учуонайдары, итиэннэ техниктэри үгэс курдук бу күн чиэстииллэр. Отон салгыы түннүк нөҥүө күммүт дьылбытыы кэпсиирий, ол туһунан эһиэхэ билиһиннэрэбит, көрдөрөбүт. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 6 кыраадыс сылаас этэ күнүһүн 17 кыраадыска диэри сылыйыаҕа. Илин эҥэргэ эһэттэ кыраадыс этэ 6 чааска күнүһүн 19 кыраадыска диэри сылыйыаҕа. Соҕуруу улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 8 кыраадыс этэ күнүһүн 14 кыраадыс буолара күүтүллэр. Бүлүү бөлөх улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 5 кыраадыс этэ, күнүһүн сүрбэ кыраадыска тиийэ сылыйыаҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн сарсыарда 6 чааска 8 кыраадыс этэ, күнүһүн 17 кыраадыс буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 5 кыраадыс этэ, күнүһүн 15 кыраадыс буолара күүтүллэр. Халыма Индигиир улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 8 кыраадыс этэ, күнүһүн 13 кыраадыс буолуоҕа. Диэн күнү дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Дьааҥыга 6 чааска 6 кыраадыс этэ, күнүһүн 12 кыраадыска диэри сылыйыаҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарыгар бүгүн сарсыарда 6 чааска 7 кыраадыс этэ, күнүһүн 15 кыраадыска диэри сылыйара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 12 кыраадыс этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолара күүтүллэр. Күнүһүн 15-16 кыраадыс буолуо диэн күнү-дьыл кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Салгыы өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын эһиэхэ Саха сирин информационнай биэриитэ кэпсиир. Эфиргэ хассырдаан оһоннору көрөҕүт студияға Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хассарынан. Арассыыйа президенэ Владимир Путин федеральнай налоговай сулууспа салайааччытын Даниил Егоровы кытары көрүстэ. Көрсүһүү бэбиэскэтинэн оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ көрүллэр социальнай нолуок көҕүрэтиитэ буолла. Даниил Егоров билигин нолуок көҕүрээһинин оҥоруу болдьоҕо быдан түргэтээбитин, 12 күнтэн уһаабатын туһунан эттэ. Итиэннэ билигин 15 миллион Россия олохтоохторун хабар нолуок көҕүрэтиитин систиэмэтэ ситиһиилээхтик үлэлии турарын туһунан иһитиннэрдэ. Саха эрэ олохтоохторо ипотеканы ылыылара ааспыт сылы кытары тэҥнээтэххэ икки төгүл аччаабыт. Бэриллибит ипотека 60 бырыһыана тутулла турар дьиэҕэ квартира атыылаһыытыгар, 19 бырыһыана чааһынай дьиэни тутууга уонна атыылаһыыга ылыллыбыт. Ипотеканы ылыы ахсаана сыл бастакы алта ыйын иһигэр 7 700-тэн 3 600-гэ диэри аччаабыт. Саха эрэ олохтоохторо дьиэни ылыыга ипотекаҕа иэстэрэ от ыйын маҥнайгы күнүгэр 271 миллиард солкуобайга тэҥнэспит. Онтон иэһи төлөөбөккө сылдьааччы ахсаана нол сылы түөрт бырыһыантан үрдээбэтэх. Саха сиригэр бу сыл тохсунньу ыйыттан отуйугар диэри барыта 30 миллион тонна таас чох тиэллибит. Бу ааспыт сылы кытары тэҥнээтэххэ, 10 сыла сэттэ бырыһыанан үрдүк көрдөрүү буолар. Бу туһунан Саха Республикатын бырамыысыланаска уонна геологияҕа министрэ Максим Терещенко иһитиннэрдэ. Итини тэҥэ ааспыт сылга республика Уһук Илиҥҥэ таас чоҕу ылыыга бастакы күҥҥэ тахсыбытын, итиэннэ Арассыыйа үрдүнэн 49 миллион тонна чоҕу хостоон иккис миэстэни ылбытын туһунан санатта. Онто 225 сыл сэттэ ыйын иһигэр өрөспүүбүлүкэттэн 14 аҥаар миллион тонна чох тахсыбыт. Ил Дархан үөрэх хаачыстыбатын үрдэтэр сыаллаах мунньах тэрийдэ. Айсен Николаев 2025 сылга республика үөрэҕин систиэмэтэ кэминэн турарын бэлиэтээтэ. Итиэннэ аттестат хаачыстыбата ОГЭ-гэ туттарыыта тупсубутун, бу оҕолор дойду бастыҥ колледжтарыгар, үрдүк үөрэх кыһаларыгар туттарсыыларыгар төһүү буолбутун эттэ. Билигин оҕолорго ханна ололоруттан тутулуга суох тэҥ хаачыстыбалаах үөрэҕи ылалларыгар улахан болҕомто ууруллар. Иккис сылын республикаҕа дистанционнай технологияны туһанан үөрэтэр киин бырайыага үлэлиир. Үүнэр үөрэх дьылыгар Саха сирин уһук бөһүөлэктэригэр 11 учуутал үлэлии тиийиэҕэ. Кинилэр Земскэй учуутал барылга кыттан уонна куонкуруска кыайан барыахтара. Ол курдук Өлөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө, Өлүөхүмэҕэ, Үөһээ Бүлүүгэ, Ньурбаҕа, Тааттаҕа, онтон да атын улууска анаммыттар. Земскэй учууталлар биология, химия, математика, нуучча тылын, информатика предметтэрин биэриэхтэрэ, алын сүһүөх кылааска үлэлиэхтэрэ. Кинилэри ыраах оскуолаларга тиийдэхтэринэ уопсай дьиэнэн хааччыйыахтара, үлэлиир условияны тэрийиэхтэрэ. 120-тэн тахха сайаапка баарыттан докумуоннары биэрии 62 этэ, 11 вакансияҕа. Саамай элбэх конкурс Уус Майаҕа начальник класс учууталыгар буолбута, онно биир миэстэҕэ 14 киһи конкурстаһан, оттон биир кыайыылааҕы министерство комиссията быһааран турар. Земскэй учуутал программа нэһилиэктэргэ, рабочай бөһүөлэктэргэ, тыа нэһилиэктэригэр учууталларынан хааччыллыыга туһалааҕын туһунан бэлиэтэммитэ. Инньэ гынан бу Земскэй учуутал программа 2030 сылга диэри Российскай Федерацияҕа халҕанан үлэлиирэ быһаарыллыбыта. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгыскы пииргэ көрсүөххэ диэри. Үмит Эстардан өссө күндү көрөөччүлэрбит аныгыс нэдиэлэ күммүт дьылбыт хайдах буоларый эһиэхэ анаан салгыы тускул билигэтэ кэпсиир. Үтүө сырдана телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран Иэйэхсит хотон сылынан уонна атырдьах ыйа буура дохсун аан дьааһын ыйынан эҕэрдэ буоллун. Атырдьах айын 17 күнүгэр ийэ сайыммытын түмүктүүр күһүҥҥү кэмҥэ үктэннибит. Бэс ыйыттан самаан сайыны, от ыйыттан илгэ сайыны, атырдьах ыйыттан ийэ сайыны түмүктүүр түһүмэххэ кэллибит. Аны сотору көмүс күһүҥҥэ үктэниэхпит. Аны сайыҥҥылыы күннэр түмүктэнэр кэмнэригэр кэллибит. Үтүө сайын сатыылаата. Сайыммыт саамай ситэр кэмигэр үктэннибит. От-мас онон-манан хараҥа күөҕүнэн бүрүллэн барда. Сир ийэ төрөөн-ууһаан бүтэн, оҕотун-уруутун толорутан, аны аһын-үөлүн ситэрэн-хоторон, сир аһа, оҕуруот аһа ситэн, кус-куоба оҕото торолуйа улаатан, балык уойан, үүт хойдон, сирдээх-уоттаах, сүөһүлээх саха ыала саамай астынар дуоһугар кэмигэр кэллибит. Аны атырдьах ыйын 19 күнүгэр иккис пааһабы уонна 29 күнүгэр үһүс пааһабы бэлиэтиэхпит. Бу таҥаралар бары ардах арыаллаах буолаллар. Билигин атырдьаҕын 16 күнүттэн 23 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта туску. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга. Илин эҥэр улуустарга дьэ бу суотара көтүүҥҥэ өттүгэр 7-9 градус лаас буолар. Күнүскү өттүгэр 19-12 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ пятницаҕа уонна субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 10-19 буолар, күнүскү өттүгэр сүүрбэ уонна 18 градус буолар. Уонна кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ уонна бээтиниссэҕэ көтө сылдьан ардахтаах буолуоҕа. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус лаас буолар, күнүскү өттүгэр 17-18 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ бээтиниссэҕэ субуота 11-12, күнүскү өттүгэр 18-19 градус буолар. Уонна киин улуустарга оптуорунньук уонна чэппиэр күн эмиэ көтө сылдьан ардахтаах буолуоҕа. Бүлүү өҥөр улуустарга. Бүлүү өҥөр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ 4-9-10 градус буолуоҕа, күнүскү өттүгэр 19-20 градус буолуоҕа. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ бээтиниссэҕэ субуотаҕа 10-11 градус буолар, күнүскү өттүгэр 20-21 градус буолар. Уонна Бүлүү өҥөр улуустарга бу Ыспааппыт таҥарата киспааппыт баар гынан баран манна ардаҕа суох ыраас күннэр тураллар. Соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга бу субуотара түүҥҥү өттүгэр 9-10 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 10-8-19, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ бээтиниссэҕэ субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 10-18 градус буолар, күнүскү өттүгэр 18-17 градус буолар. Уонна дьэ соҕуруулар хаалуустарбытыгар эмиэ. Бу кэлэр нэдиэлэҕэ барытыгар ардаҕа суох ыраас күннэр оттуурга-мастыырга саамай үчүгэй күннэр тураллар. Өймөкөөҥҥө бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ 4-3 градус сылаас буолар, күнүскү 4-9-10 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ бээтиниссэҕэ субуотаҕа түүҥҥэ өттүгэр 5-4 градус сылаас буолар, күнүскү өттүгэр 16-15 градус буолар. Уонна дьэ бу Өймөкөөн эҥэр бу сайыны быһаардаҕынан хатаҕалаата. Уонна билигин даҕаны бу субуота, өрөбүл уонна бэнидиэнньик, оптуорунньук күннэргэ көтө сылдьан ардахтаах буолуоҕа. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 5-3 градус сылаас буолар, күнүскү өттүгэр 13-14 градус сылаас. Онтон кэлэр нэдиэлэ бээтиниссэҕэ субуотаҕа 9-8 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 16-18 градус буолар. Уонна Дьааҥы эҥэр улуустарга эмиэ үлэлииргэ, хамсыырга, оттуурга, мастыырга саамай үчүгэй кураан күннэр тураллар. Халыма Индигириҥэн улуустарга. Халыма Индигириҥэн улуустарга бу субуота түүҥҥү өттүгэр 6-7 градус сылаас буолар, күнүскү өттүгэр 14-8 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэ бээтиниссэҕэ субуота 7-5 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 11-13 градус сылаас буолар. Уонна Халыма Индигириҥэн улуустарга бу 16, 17, 18 чыһылларга көтө сылдьан ардахтаах буолуоҕа. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 9-8 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 10-14 градус сылаас буолар. Онтон кэлэр бээтиниссэҕэ субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 17 градус сылаас, күнүскү өттүгэр 10-18 градус буолар. Дьэ уонна Арҕаа Арктика эҥэр улуустар дьэ бу ровно сайын түмүктэнэр кэмигэр саамай сылыйар кэмнэрэ буолбут. Ол курдук оптуорунньукка сэрэдэҕэ күнүскү өттүгэр 18-19 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Күммүтүгэр эстиилэрбит симиир бааллар. Уопсайынан Батырдьаҕайа от ыйа үрдээх улахан эстиилэрдээх. Бу субуотаттан уонна кэлэр субуотаҕа 18, 19, 20 чыһылларга үрдээх куһаҕан күннэр буолаллар. Мана 4, 5 бааллаах буолар. Инньэ гынан дьэ күн эстиититтэн бука диэн сэрэнин диэн, ыраах бараман кэлимэн диэн, онтон атын күннэргэ үчүгэй күннэр тураллар. Дьэ уонна балыксыттарга. Балыксыттарга эмиэ бу күннэргэ тон ортотунан диэн этиэххэ наада. 79, 69, 76 бааллаах буолар. Ити аата ортоку диэн буолар. Уонна онтон бу кэлэр субуотаҕа өрөбүлгэ иһин арыый да ортотук тутар кэмэ буолар. Онон балыктыы барыахха сөп курдук. Айылҕа эргиирэ сиргэ аан дьааһыны аҕалар кэмэ. Атырдьах ыйа диэн сир ийэ, отчут-масчыт, үлэһит сахаҕа анаабыт кэмэ. Буура дохсун, аан дьааһын, дьаа буурай, сүрдээх кэптээх, сүҥ хаан эһэбит, бэттэх көрөн мичик гын. Тускуу, күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Үүммүт күн үтүөтүн аргыс оҥостуҥ уонна бу күнтэн үтүөнү сырдыгы эрэ ылыҥ диэн Бүгүн атырдьах ыйын 15 күнэ дойдубут үрдүнэн археолог күнүн бэлиэтиибит. Онуоха туох сыаллаах, соруктаах археологическай хаһыылар буолалларын биһиэхэ экспедиция салайааччыта палеонтолог идэлээх Иннокентий Семенович Павлов кэпсээтэ. Бэрт интэриэһинэй идэлээх дьону кытта алтыһар, кэпсэтэр мэлдьи тугу эрэ саҥаны билэргэ-көрөргө сирдиир. Бүгүн мин палеонтолог идэлээх Иннокентий Семенович Чурапчы улууһун Хонтуу үрэҕин сүнньүгэр күн бүгүнүгэр диэри ыыта сылдьар археологическай үлэтин, экспедициятын туһунан туоһуластым. Бу 4 сыл иһигэр Чурапчы сириттэн-уотуттан, плейстоцен кэмиттэн былыргы булумньулары, носорог, бизон, антилопа уҥуохтарын ону таһынан сэлии иннинээҕи дьоннор туттубут бултуур тэриллэрин булбуттар эбит. Бу Чурапчы иһигэр 5000 сылтан бу билиҥҥи диэри дьон тугун тиһэҕин быспакка бу 5000 сыл устата дьон олорбут олоҕо көстөр. Ити местонахождение холобура билигин Россияҕа бастакы миэстэни былдьаһар. Россия үрдүнэн бу маннык местонахождениелар бааллар буоллаа дии палеонтологическай үлэлэр барар сирдэрэ. Ол онно бу тугун кыылын арааһа уонна кыылын-сүүлүн арааһа үөнүн-көйүүрэ ото-маһа көстүүтүнэн бу Россия үрдүнэн бастакы миэстэҕэ тахсыан сөп курдук. Чурапчы сиригэр эрдэтээҥи плейстоцен 2 100 000 саастааҕа быһаарыллан турар. Ол туоһутунан билиҥҥилэртэн уратылаах улахан кээмэйдээх былыр үөскүү сылдьыбыт буобур буолар. Кыыллар үксүлэрин ханнык кэмҥэ олоро сылдьыбыттарын билэргэ тиистэрэ улахан оруолу ылар диэн палеонтолог этэр. Онтон ханнык баҕар чинчийиигэ кутуйах бииһин уһуа эрэ бириэмэни быһаарар, ол эбэтэр кинилэр климат уларыйыытыгар мутацияны бараллар. Онон итинэн көрөннөр бу бириэмэ ол кэм диэн этэр кыахтаналлар эбит. Бириэмэни үөрэппэтэхпитинэ биһиги иннибитигэр туох айылҕа туох уларыйыы буоларын биһи билбэт буолахпыт дьэ. Оччоҕуна биһиги онно бэлэмэ суох буолуохпут сөп. Холобура, билигин эттэххэ бу саха сиригэр нууччалыы эттэххэ белое пятно улахан палеонтологияҕа, потому тоҕо диэтэргин биһиэхэ билигин биллэр ранний плейтоцеҥҥа эрэ диэри туохтар кыыллар. Онтон билигин биллэринэн холобура ити Сунтаарга тээтэ диэн сиргэ меловой период динозаврдара бааллар. Ону үөрэтэллэр. Ол икки ардыгар туох кыыллар олоро сылдьыбыттара билигин биллибэт. Ол отрыва 190 миллион. Көрөрбүтүнэн биһиэхэ бу саха сиригэр ити икки ардынааҕы кыыллар бааллар. Но ону үөрэтиэххэ наада. Бу маннык палеонтологическай, археологическай үлэлэр аҥардас Саха сиригэр эрэ буолбакка, бүтүн дойдуга туһалара үгүс. Чахчы инникигэ эрэллээх буоларга уруккуну, хойуккуну билэр, онно олоҕурар улахан суолталаах. Айна Егорова, Илья Зараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Биһиги бу балыыһа лааҕыгар кэллибит. Манна мин оҕо сааһым ааспыта. Мытыга тохтуохха уон дьиэм турбут сирэ мантан көстөр. Ити маҕан балыыһа. Итиннэ дьэ эпэрээссийэ оҕону биһи оҕо сылдьаммыт түннүгүнэн өҥөйөн көрөр буолар этибит. Баһылай оттон кинилэр илин баска олороллор. Ону манна хоно кэлээччи, онтон биһи илин баска хоно барааччыбыт. Онно илин эмиэ үөрүү-көтүү бөҕө буолааччы, хоно барда. Онно тиийэн көрө айдан эмиэ оонньуур буоллах. Онно маннык били туох кумаанан маннык туохтары көрүйэн оҥорор тустууктары туох оччолорто уруһуйдур бэрдэ буолла ону быччык буолаах дьоннор уруһуйдуур манна ааттарын барытын билэр манна көхсүлэри хоруйар били оччолорго хоору дойду диэбиккэлэр тустууктар иһин манна истэр буола билэллэрэ эмиэ биллэр биллэллэр этэ онно маннык үрэр этибит Үлэммит. Оччо эрдэхпинэ туох баран маннык үс кумаа киһи баран да маннык туохтуллар Рой, ровно интервью диэбиккэ диэри ровно ол тустуутун ол интервьютун таһаалан билэбит кэпсиир этэ барытын. Бу тустуу ол тустууттар барытын билэттиилэр. Манна бу кини кыайда кини кыайда диэн наһаа үчүгдүк кэпсиир этэ. Били репортерскай туга кыра дааттан баар эбит. Бүгүн киэһэ 9 чааска биһи ханаалбытыгар биир идэлээхпит Баһылай Посельскай туһунан биэриини көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Оттон бүгүн биһиги биэриибитигэр Майатааҕы марафон туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыллар. Аан дойду уонна Европа чемпионэ Арсыйа Россия спордун үтүөлээх маастара, Саха Республикатын чэпчэки атлетикаҕа федерациятын вице-президена Татьяна Жиркова уонна Майа селениетин баһылыга Алексей Неустроев ыалдьыттыыллар үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, марафон буолаары турар Майаҕа. Аха, бу тэрээһин туһунан көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэххэ. Үтүө күнүнэн биһиэхэ быйылгы сылга атырдьах ыйын 17 күнүгэр 500 киһилээх улахан Татьяна Юрьевна Жиркова аатынан 42 километрга Майа иһигэр сүүрүү буолаары турар. Ол курдук былырыын биһиги бастаан полумарафон диэн тэрийэммит 300 киһини сүүрдүүппүт. Быйылгы сылга толору 42 километрга 500 киһини сүүрдээри сылдьабыт. Ону тэҥэ оттон быйылгы сылга оҕолор 100 оҕо сүүрүөҕэ, 500 метрэҕэ, 1000 метрэҕэ ону тэҥэ улахан дьоҥҥо 5 километр, 10 километр уонна 4-2 километр диэн трассалаахпыт. Трассабыт уһуна 5 километр биир курууга Майнскай уулуссанан бараман Героя Попова уонна Майнскайынан төннөн кэлиэхтэрэ. Үөһэттэн көрдөххө трассабыт тыбукуа курдук. Онон бу тэрээһиммитигэр биһиэхэ күүс-көмө буолбут дьоммутун үрдээн махтанабыт. Улууспут баһылыга Дмитрий Иванович Тихоновка, биһиги улууспут спорт управлениетыгар, культура управлениетыгар, onun тэҥ оттон биһиги үрдээх күүскэ биһини өйүүр тэрилтэлэр, компаниялар бааллар. Якутия компания буоллун, бу Арктик Телеком тэрилтэтэ буоллун, Уруу бу ювелирная компания, Олимп мебель ити курдук үрдэ элбэх биһиэхэ Күүс-көмө буолбут тэрилтэлэрдээхпит, кинилэргэ барыларын билии хатаан ааттыыр кыах холгунан ис сүрэхпит улаханнык махтанабыт. Ити оҕолор кытталлар диэтин, улахан дьоннор кытталлар диэтин. Дии, аха оҕолор хас саастарыттан диэни сааска уопсайан хааччах баар дуо, кимнээх кыттыахтарын сөбүй? Татьяна Юрьевна. Оҕолорго оттон хэтте саастарыгар 500 метрэ. Онтон уоннарга хеттелертен үөһэ уже бир тыһынча километр. Билэн турарда бэлэмнээх киһи кэлиэн наада. Ким кэлиэн хөбүй? Ким кэлэн кыттыан хөбүй? Ата оҕолор оҕолор кэлэннэр кытталлар, кэх буолаллар. Сыала соруга тэрээһиммит билэн турартан чөл олоҕу пропагандалааһын буолар булаа дии. Атту нэһилиэнньэҕэ уонна уопсайынан саха сиригэр чөл олоҕу пропагандалааһын буоллаа дии. Доруобай буолааһыҥҥа, доруобай нэһилиэнньэ буоларыгар. Онно музейбит туһунан этиэххэ. Онно бу Майабыт марафонугар эмиэ сыһыаннаах музей аһылынна. Мин наградаларым, мин сүүрэ сылдьыбыт наградаларбын туохтааммыт музей оҥордубут. Ол музейбыт Майаҕа Васильев аатынан кыраайы үөрэтэн музейга бар. Балаҕан 15 күнүгэр дьон эргини барыларын ыҥырабыт. Баһааста кэлэҥҥит бу Татьяна Юрьевна Жиркова аан дойдуга үс төгүллээх чемпион буолбут мэдээлэ онно кэлэн дьон-сэргэ илиитинэн тутан хабан көрүөн сөп. Илэ хараҕынан көрөн, илиитинэн тутан хабан. Кэлэҥҥит көрүөххүтүн сөп. Биһиги марафоммутугар бэлэмнэнэммит да? Оннук марафоҥҥа бэлэмнэнэн билигин холобура үс көрүҥ футболка оҥоһулунна. Бу волонтердарбыта төрдөн волонтер үллиэҕэ бу тэрээһиҥҥэ трасса устата бу спортсменнары аһатар таҥыннарар дьоммут футболкалара маннык буолуоҕа. Ону тэҥэ оттон бу организатордар, тэрийээччилэр футболкалара кыһыл буолуоҕа, сүүрэ кэлэр дьоннор бу дьонтон туох баар боппуруоһу барытын ыйыталларыгар көстүүлээх гына кыһыл буолла. Уонна хас биирдии сүүрбүт киһиэхэ бука барылары 500 киһиэхэ бу курдук футболка бэриллиэҕэ, кыһыл рюкзактаах буолуоҕа уонна хас биирдии сүүрбүт киһиэхэ бу мэдээллэрбитин дьэгэллибит. Бу курдук бастакы иккис-үһүс миэстэлээх бу Майя уонна Татьяна Юрьевна бу бэйэтэ сүүрэн испит хаартыскатыттан оҥоһулунна. Ону тэҥэ 500 сүүрбүт киһиэхэ бука барыларыгар бу финишер диэн кэннигэр суруктаах 500 киһиэхэ бука барылары түөстэрэ маннык кыһыл көмүс медаль ииллиэҕэ. Көрөр курдук бу ымым диэн майский марафон диэннээхпит Татьяна Юрьевна Жиркова аата баар уонна сылбыт сурулла сылдьар. Уонна ханна буолара Майа диэн урукпут манна бар. Тый, дьэ онон көрөөччүлэр хайаапкаҕытын ыытыаххытын сөп. Аһаа дии. Айаапка туолбута. Айаапка туолан турар 500 киһи бары регистрацияны ааспыттара. Билигин отто уже тэрээһин үлэтэ күүскэ бара турар. Бу баскыһыанньаҕа спорт бырааһынньыга, чөл олох бырааһынньыга биһиги Мэҥэбитигэр, Мэҥэ Хаҥаласпытыгар, Майабытыгар буолуохтаах диэммит дээн эрэнэбит. Биһи биэрибит харсыардааҥҥы биэрии Татьяна Юрьевна харсыардаан хайдах саҕалыгыный, туу гынаҕыный, хайдах аһыыгыный? Көрөөччүлэргэ сүбэ курдук. Сарсыардаттан туран обязательно хасырдааҥҥа аһылык бар. Аһаан бараммын оттон хороҕор сүүрэ таххабын. Сороҕор оттон наадаларбар сылдьабын. Оннук. Күн күн ахсын сүүрүү буолбатах улаата. Күн аайы сүүрүү буолбатах. Оттон мин санаабар мин сааспар нэдиэлэҕэ үстэ түөттэ сүүрэбин. Бэйэбэр эмиэ доруобуйабар эмиэ көрүнэбин доруобуйабын. Доруобуйа харыстабылын туйгуна буолаҕын, Татьяна Юрьевна. Оннук. Эп, онон отон доруобуйаҕа болҕомто ууруллар бөҕө буоллаҕа дии. Хасыардаттан хасыардаттан чөл олох, хасыардаттан үчүгэй аһылык бу барыта быһаарара буолуо. Оннук обязательно быһаарар. Үчүгэй аһылык, туһалаах аһылык, хамсаныы. Ата ити дистанцияларбытын өссө кэпсиибит да. Өссө төгүл тоһоҕолоон. Дистанция уопсайа бүтүн курдук кыра оҕолорго ити хэтте хаастарыдылы 500 метрэ сүүрүөхтэрэ оҕолор. Барылары эмиэ манна футболка бар, барылары манна медаль бар. Бастакы улахан медаллэр сорох оҕолорго буолуон сөп. Онон тэҥэ отто 14 саастарыдылы тыһыынча метрэ, 1 километрга трассалары эмиэ бэлэмнэнэн оҥоһулла сылдьар, сүүрэн кэлиэхтэрэ. Ол кэнниттэн дьэ улахан дьоннорбутун бастаан 42 километрдарбытын ыытыахпыт, кинилэргэ 6 чаас устата бэриллэр. 6 чаас устата кинилэр мае устун сүүрүөхтээхтэр. Онно биһиги бу Майтааҕы марафоммутугар киэһэ 7 чаастан дьон-сэргэ бу тоҕуоруспут кэмигэр биһиэхэ Сахабыт эстрадатын чаҕылхай улуустардаах үчүгэй бырааһынньыктаах концерт буолуоҕа. Оттон бу тэрээһиҥҥэ Сүүрбэт да буоллаххытына, ханнык баар республика муннугуттан кэлэҥҥэ баһаалыста спорт бырааһынньыга кыттыһын диэн ыҥырабын, чөл олохтоох буолун, чэгиэн доруобай буолун диэммин ыҥырыахпын баҕарабын. Оннуттан биһиги биир дойдулаахпыт бу биһиги Саха сирин күүстээх патриота, Мэҥэ Хаҥалас патриота Татьяна Юрьевна Жиркова аатынан марафоҥҥа сүрдээх үчүгэйдик тэрээһиннээхтик барыа диэммит ис сүрэхпиттэн бэйэбит тэрийээччилэр быһыытынан баҕарабыт. Татьяна Юрьевна эмиэ көрөөччүлэргэ баҕа санаа курдук этиэххин сөп. Ото биир дойдулаахтарым кэлэҥҥит биһи бу Мэҥэбит бырааһынньыгар кэлэҥҥит сүүрэн-көтөн үчүгэй настроениелаах бараргытыгар баҕарабын. Майа сэлиэнньэтин олохтоохторо, оттон онно Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтоохторо биллэн турар бу трассаны билэллэрэ буолуо ты буква курдук Ты буква курдук үөһэттэн көрдөххө именно бу ты буква курдук Татьяна диэн кэлэммит маннык сүүрэн бараммыт төттөрү финишка барарбытыгар үөһэттэн көрдөххө ты буква курдук буолуохтаах диэн. Онон бу тэрээһиммитигэр эппитим курдук элбэх блогер кэлиэҕэ, элбэх ырдатыы үлэтэ барыаҕа, элбэх оператордар, фотографтар кэлиэхтэрэ уонна хайаан даҕаны маннык чөл олоххо сыһыаннаах, спортка сыһыаннаах тэрээһиннэр үчүгэйдик элбэхтик сырдатыллыахтаахтар. Биһиги кэнчээри ыччаттарбыт, хасыҥҥа эрэллээх оҕолорбут чөл олоҕу көрөннөр, спортка сыстаннар, ханнык баар көрүҥҥэ баар буолуохтаахтар. Онон онтон күндү көрөөччүлэрбит бу улахан спорт бырааһынньыгыттан маннык тэрээһинтэн эһиги эмиэ баран кыттыһыаххытын сөп уонна оттон чөл туруктаах буолуҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэр угуйу кэннэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт биһигиттэн тэйимэҥ. Үтүө хассарданан хассардааҥҥа хонноры салгыыбын. Саҥа үөрэх дьыла саҕаланынньа Айсен Николаев бэрээдэги хааччыйар сүрүннүүр мунньаҕы ыытта. Манна чуолаан ыччат оскуола оҕолорун ортотугар буруйу оҥоруу тахсыбатын инниттэн эбии туох үлэ ыытыллыахтааҕын тула кэпсэттилэр. Айсен Николаев иккитинчи сүүрбэ түөрт сылга саастарын ситэ илик оҕолор сокуону кэһиилэрэ аччаабытын, онтон иккитинчи 25 сылга бу көрдөрүү биллэ улааппытын ыйда. Онон Ил Дархан мунньах кыттыылаахтарын сэрэтиллэни күүһүрдэргэ ыҥырда. Бу күннэргэ Амматааҕы киин балыыһаҕа Арассыыйа түүлээх бырааһа Евстафий Аргунов сырдык аатыгар мемориальнай дуоска итиэннэ өйдөбүнньүк стендэ арыйдылар. Евстафий Аргунов 1990 сыллаахха ординатураны бүтэрэн баран Амма оройуонун улуустааҕы балыыһатыгар главнай бырааһынан ананан кэлбитэ. Бу туһунаска иккитинчи сэттэ сылга диэри таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Кини үлэлээбит сылларыгар оройуоҥҥа элбэх доруобуйа харыстабылын эбийиэктэрэ тутуллубуттара, араас программалар олоххо киирбиттэрэ, Доруобуйа харыстабылын материальнай-техническэй базата биллэ хайдыбыта. Онто Евстафий Аргунов кылаабынай бырааһынан үлэлээбит кэмигэр саамай улахан ситиһиилэринэн сытар балыыһа, амбулатория уонна сэллик ырыыны эмтиир балыыһа үлэҕэ киирбиттэрэ буолар. Стационар тутуллубутун кэннэ манна элбэх оборудование баар этэ. Оччолорго ити Михаил Архипович ахтыытыгар этте эндоскопическое оборудование баарта мин билэрбинэн реанимациялар эмиэ үчүгэй хааччыллыылаах этэ. Оттон онно бүгүн элбэхтэ ахтыыларыгар кадрдары кытта үлэтин кэпсээтилэр. Хайдах кини эдэр практика кэлбит оҕолору кытта бэйэтэ лично кэпсэтэн, ыҥыран, блин аныгылыы эттэххэ рекламалаан манна аҕалан үлэлэппит дьонноро баччааҥҥа дылы үлэлии сылдьаллар диэн. Бастакы курстара оскуолалара саҕаланна. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет актыбыыстара устудьуон аартыгар үктэммит оҕолорго анаан сылын ахсын лааҕыр тэрийэллэр. Манна устудьуоннар үөрэх дьыла саҕаланыыны эрдэттэн адаптация ааһан университет олоҕун кытта билсэн саҕалыыллар. Атырдьах ыйын тиһэх күннэригэр диэри оҕолор устудьуон куоратыгар үрдүттэн олорон эдэр саас көхтөөх олоҕор бастакы хардыыларын оҥороллор. Лааҕыр иитиллээччилэригэр анаан киэҥ култуурунай уонна үөрэтэр программа үлэлиир. Быйыл бырайыакка барыта холбоон 500-тэн тахса оҕо араас үөрэх кыһатыттан кыттыыны ылар. Культурнай өттүтүнэн сайдаллар, бэйэлэрин хаҥа өттүттэн ырыналлар, араас маннык конкурстарга кыттаннар биһи проекпыт иһигэр буолар. Уонна онтон ураты бэйэлэрэ эмиэ самореализацияланаллар. Бэйэлэрэ бэйэлэригэр туох эрэ хаҥаны арыйаллар. Ити барыта үөрэх хаҕылыныан иннинэн устудьуоҥҥа наадалаах туохтары көҕүлүүр уонна уопсайынан бастакы эрэ курска маннык наадалаах туохтар буолбакка, а туох баар устудьуоннуур сылларыгар наадалаах туохтары барытын ылынан уже бэйэтэ дьиннээх бэлэм устудьуон буолар. Саха сирин эдэр туристара тургутууга бэлэмнэнэллэр. Ол курдук атырдьаҕайын 23, 25 күнүгэр үгэс буолбут өрөспүүбүлүкэтээҕи оскуола оҕолорун слета ыытыллыа. Бу слет Саха сиригэр 1905 сылтан ыытыллар тэрийээччилэр тэриллэринэн сайаапкалар билигин өссө да хомуйа тураллар. Туһааннаах информация Юные Якутяне республикатааҕы ресурснай киин сайтыгар баар. Кыттааччылар икки бөлөххө араарыахтара, программаҕа араас тэрээһин киирэр, ол курдук айар күрэхтэр, спортивнай хайысхалаах тэрээһиннэр күүтэллэр. Үс күнү баһа база Табагинский мыс диэн сиргэ олоруохтара. Бэйэлэрэ аһылыктарын астыыллар, бары күрэхтэһиэхтэрэ, хаҥа оҕолору доҕордору булуохтара дии саныыбын. Уонна былааммытыгар Ленскэй мост туттар сиригэр экскурсиялыахтаахпыт. Хасырдаҥ оһонуммут итинник саҥа үүмүккүн ситиһилээх болун көрсүөххэ диэри. Хаҥалас улууһун улахан ааныгар Бөртө сылгы собуота республикаҕа биллэр хаһаайыстыбанан биллэр. Ол курдук бу хаһаайыстыбаҕа тыһынчаттан тахса ынах сүөһү итиэннэ 900 кэриҥэ сылгыны көрөн олороллор. Ол да иһин окко былааннара улахан. Онон билигин отчуттар тиритэ-хорута үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Онтон бааһыналарга үүнүү үчүгэй, онон кинилэр ким хайа иннинэ былааннарын толорон олороллор. Бөртөлөргө биһиги биир идэлээхпит Прокопий Хабаров ыалдьыттаата, үлэлэрин-хамнастарын туһунан билистэ. Бөртө сылгы собуота хааччахтаммыт эппиэтинэстээх уопсастыба сиилэстээһинин эрдэ саҕалаан, туруоруллубут соругун бу күннэргэ толорон, билигин бүтэһик бааһыналарга тиийбиттэр. Бүгүн холобура тыһыынча 605 тонна буолла. А так буола биһи бэйэбит буламмыт балтараа тыһыынча этэ. Онтон аһардыбыт уонна өссө биир аһаратым где-то бэйэбит ааҕарбытынан бу буолбунан икки агрономмунан ааҕарбыта 2 тыһыынча 2 тыһыынчаттан таһаарарбыт буолуо. Вот уонна оттон ортотунан билигин 9 тонна курдук буолла гектартан. Биһиги сылдьар кэммитигэр комбайн бүтэһик бааһынатыгар кэлэн үлэлии сылдьар. Үүнүү үчүгэйэ харахха тута быраҕыллар. Холобура бу бүтүөх баана түбэ 5 га курдук болар. Бу манна разносортный туох суданка да бар, эвес да бар, он подсолнух да бар. Комбайн бааһынаны тула биирдэр гиэригэр биир КАМАЗ туолан бара оҕуста. Тута иккис массыына комбайн ойоҕоһугар туран тэҥҥэ айаннаан биһиги туһаайыыбытынан кэллэ. Ол бааһына бүгүн хаҥа киириппит аво киэһэлик. Онно бүгүн киэһэ им бара сатыахпыт. Ассыҥҥаллы бүтэрэн бааһынаны бу хүрбэ хүрбэ гектардаах бааһына буолуохтаах. Аҕыска им бүтүөхпүт киэһэ тоҕуска им ылламмат. Үүнүүтэ үүнүүтэ ама үчүгэй. Наһаа мөлтөҕө суох. Быйыл быйыл бурдукпут дьэ буолна үүннэ быһыылаах. Бөртөлөр маннык ньыманнан сиилэстээһини өссө 19 сыллаахтан тутта сылдьаллар эбит. Күрүөлээх-хаһаалаах сиргэ сир үрдүгэр эбиэстэрин, судаанкаларын аҕалан сүөкээн, син дьаамаҕа курдук тракторынан тэбистэрэн сиилэстииллэр. Оното биһиэхэ холобура бу өтөрүнэн ситиһиллибэтэх ситиһии диэн биир дьаамалаахпыт 500 тонналаах онтубуту жот олорбуппут. Уонна Еланкаҕа 504 гектартан 500 504 тонна сиилэһэ эмиэ маннык да технологиянан хабан туруорабыт. Уонна оттон бу манна бу улахан бу дьааманы эмиэ бу өтө тугу тугу эмэ кучаны оҥораатыбыт. Сорох сылларга аллаха үүнүүлээх эмиэ сыллар буолар диэбиттэрэ. Ону ханна да гына бу туох буолан боруобалааппыт үчүгэй баҕайы. Холобура баллара өттүгэр халапаан тэлгэтэбит. Уонна була ым 10 диэн ити Агнесия Степановна диэн ити туох агрохимиянан дьарыктанар тэрилтэттэн кинилэртэн атлаабыт ылаайы. Онтубут бэйэтэ минеральнай туга өрбөх, састааба өрбөх. Ынах маны иһиэтэҕинэ уойар. Уонна үүтү биэрэр. Холобура биһиги маны бэйэбит отон үлэһиттэрбитинэн хаста да боруобалаан турабыт. Бу уонна бу маны отунан халапаанынан үрдүнэн хабабыт уонна отунан халыҥ гына хабабыт. Бу дигинэн Биһиги өбүгэлэрбит былыр этэһибиэскэ былаастаҕына, особенно колхуостаҕына эҥин ото кытта хайыы дьибиттэр эбит. Бу хиддерге бу холобура хиддерге отту оттуулар ханна да гынар хиддер уох болан дьаама курдук хиддерге көмө көмөлөр ону очолого халапаан хуох боло отунан абар этибит дииллэр. Онтубут үсүө баа диилэр кырдьык оннук биһи холобура бу маны билигин бу кыстыкка киирдибит да хиэн киирэн барабыт эбии аһылык быһыытынан. Онон ынах бастатан туран ынах үүтэ түспэт, иккиһинэн ынах уойар битэмииннээх буолар. Биригээдэҕэ биэс киһи үлэлиир. Бары тус-туһунан суруктаахтар. Былаан туолан санаалара бөҕө. Быйыл от үүнүүтэ соччото суох да буоллар, Бөртө хаһаайыстыбата сиилэһи хото бэлэмнээн кыстыкка аһылык баар буолуо диэн эрэх-турах санаалаахтар. Уонна хайа от үлэтэ уҕараабат. Бу күннэргэ төһө эмэ от оттонуо турдаҕа дии. Бүгүн биһиги биэриибитигэр Аммаҕа ретро түмэл арыллыытын туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиги устудьуйабытыгар бүгүн ыалдьыттыыллар урбаанньыт, Россия ийэлэрэ уопсастыбаннай хамсааһын Амматааҕы салаатын чилиэнэ Наталья Шишигина, Амма улууһун баһылыгын социальнай эйгэҕэ солбуйааччыта Нюргиана Илларионова, Арассыыйа ийэлэрэ уопсастыбаннай хамсааһын Амматааҕы салаатын бэрэссэдээтэлэ Оксана Архипова үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ Аммалар тэрээһин бөҕөтүн ыытаҕыт, норуокка билиһиннэрэн. Оннук үрдээх үчүгэйдик сөпкө билэтээтигит. Кырдьык биһиги дьоммут, биһиги общественниктарбыт сүрдээх улахан көхтөөх дьоннор. Ол туоһута бүгүн биһи бу күндү киһибит Наталья Ивановна Наталья Ивановна күн бүгүн бэйэтэ олох бу Саха сиригэр, биһи Аммабыт улууһугар үрдээх үчүгэй үтүө холобур буолар. Бу кини урбаанньыт быһыытынан, общественник быһыытынан биһиэхэ үрдээх үчүгэй ити ретро түмэли, музейы бэлэх уунна. Аны ону таһынан Наталья Ивановна бу 2024 сыл Россияҕа дьахталларга бастыҥ урбаанньыт аатын ылбыта. Онон бу холобура кини бэйэтин сүрүн идэтэ, сүрүн үлэтэ холобура бу урбаанньыт эйгэтэ былаадьы. Онтон дьэ кини бэйэтэ бу общественник быһыытынан бу дьоннорго тугу эрэ бэлэх уунуохпун баҕарабын диэн биһиэхэ сүрдээх үчүгэй общественнай бу социальнай проегы бэлэх ууммутугар биһи бары үөрэбит бу күннэргэ биһиги бу именно түмэлинэн эрэ олоробут диэтэххэ улаханнык сыспатын буолу дьон бөҕөтө бу икки күн иһигэр сырытта көрдө иһиттэ Наталья Ивановна, хатыртаата бу күннэргэ арылынна дии түмэлбит. 12 Туох сыаллаах соруктаах, туох санааттан итинник арыйыы? Оксана Ивановна бастан хаалыга. Үтүөһэссэрдэ. Бу биһиги музейбыт оттон сыала-хоруга диэн бу Амма улууһун дьонугар-сэргэтигэр хаалларыы диэн буолар, үйэтитии диэн буолар. Ол туһуттан бу үлэтэ баһаам буллаҕа дии, элбэх үлэ барда. Онно бу Россия илэрин общественнай хамсааһын түмсүүтэ, талаана диэн бөтүн курдук хиртэн бэйэлэрэ айаннаан кэлэ-кэлэлэр, хаста даҕаны кэлэннэр көмөлөстүлэр. Ол таһынан Күөгэйээнэ ансаамбыл, ол таһынан биирдиилээн эмиэ дьоннор отто кэлэннэр бу музейбыт арыллыытыгар күүс-көмө буоллулар. Кинилэргэ барыларыгар биһиги махталбытын тиэрдэбит, улаханнык махтанабыт. Уонна то сыалбыт-хорукпут диэн бу арылынна. Онтон уже бу оскуола оҕолоругар манна класс чаастар, бэсиэдэлэр, уонна биһиги «Моя трудовая молодость» диэн бырайыактаахпыт. Ол бырайыакпытыгар 60-70 сылларга үлэлээбит дьону үйэтитэн устабыт. Ол онтукабытыгар диэммит оттон бу оҥордубут. Уонна оттон биллэн турар бу Аммабыт улууһун дьонугар уонна кэлии ыалдьыттарга бу кэлэн сырыттыннар, көрдүннэр диэн Дьэ, астык историяны кэпсиир. Урукку кэми ахтан ааһар. Ааһа. Ото биллэн турар урукку мал-сал баар буолла. Дии оннотон урукку кэмҥэ төннөр курдук буолар буолаан дии. Туох санааттан? Ото мин этиэхпин баҕарабын. Бу былырын баччаларга вообще музей туһунан миэхэ толкуйда суох этэ. Биирдэ маннык тугу да коллекциялаабатта, хайаабатта этим. Уна хайдар маны биир түгэнтэн саҕаланна. Санкт-Петербург Оксана Ивановна сылдьаммыт блошина рынокка елка оонньуурун ыла тиийдибит. Ото урут хаһан даҕаны оннук рыноктарга сылдьыбат этим. Ол тиийэн бараммыт олох урукку оонньуурдары көрөн, бу дьоннорбут тутта сылдьыбыт маллара диэн маннык көрөммүт наһаа олох ностальжибай маннык турукка киирэн хааллым. Онно биир өттүнэн буоллаҕына маннык көрдөхпүнэ эмиэ бу дьоннор бу иһирирэһэн ылбыт мэтээллэрэ даже да наҕараадалара гиннэрэ барыта маннык атыыланаллар кэпиэйкэҕэ. Бу заводтар хайа эрэ заводка үлэлээбит Дьоннор бу наһаа үчүгэй ити бархатнай тастаах альбомнаах эйин туохтар хас биирдии үлэһиккэ бу бу маннык үчүгэй үлэһит слесарь-наладчик иннэ дири ол оҕундук передовик производство альбом ыһылла тоҕуллаһытар. Ол маллары көрөн баран хайдара курс санаа киирдим. Уонна хайдара эми бу биһиги малларбыт алларбыт эми маннык ыһылла тоҕуллаһытыахтара дии санааттан хайдара оннук туруктаах дьиэбэр кэллим. Уонна наһаа үчүгэй маннык патефон игин оонньуу турар этэ. Ону ылыахпын баҕардым игин холобур о патефоммун. Онтон кэлэн хоннубут уонна Оксана Ивановна санаабын эттим. Бу бу маллар игин биһиэхэ бааллар ээ. Музей аспыт киһи дуу диэн. Мээнэ маннык хаҥардым эрэ. Оны Оксана Ивановна хаба тардана, ой олох дьиэҥ уотуҥ бар, олох аһыахха, биһиги олох поддержкалыахпыт, олох бииргэ түмсэн үлэлиэхпит диэтэ. Дьэ ол онтон хаҕаланан аха ахсынчы ахсынньы ыйыттан уже бу ретро группаларга киирэн, онно интернетинэн хайааммын уже били туохтарбын заказтаан киирэн барбытым. Онотон үксүгэр буоллаана бу кэлин хайырбар бу дьоннорум туохтара. Именно бу үөрүм диэн бу мин бэйэм дьонум тугун тэриллэрин малларын салларын хааллардым диэн ол курдук биһи Алтантан эмиэ кэргэрим дьоннорун маллар сыалай присыабынан киллэрэн убайым балтын дача эбээтин дачатыттан эмиэ сыалай присыабынан туох баар урукку шкаптар там буфеттар диваннар хатастан убайым биэһин биэс саастаах диван бэлэхтээтэ кини быйыл буола биэһин биэс сыллара ыал буолбуттара ол диваннарын буоллаана бэлэх уунна свадьбаларыгар бэлэхтээбит диваннара биэһин биэс сыллара биэһин биэс сааста толку ханаа биһита сааһырбыт эппит манна ханаа көрдөххө биһи туттуут малларбыт туохтарбыт игин уже манна ириэтер курдук буолан хаалбыттар наһаа үчүгэйдик бу үөрүүлээхтик астыбыт бу би общественнай түмсүүлээх буолан онно бу туох хааланнаҕа дии Онно бу музей именно маннык хартыына курдук көрөр курдук эрэ музей буолбатах. Дьон киирэн бартын тутан хабан көрөөт. Онно арааһынай манна тэрээһиннэр буолуохтаахтар. Олор бу огонек, онну ман би алтон хетте халлаах даже человек и закон деген журналлар бааллар. Оннуктар булду мурзилка, работница, огонек. Онно кэлэ то дьоннор ман читальный зал курдук хостоохпут. Киирээти кытта урукку дьоҥҥо бастаан киирэр эми былыргы гардероб, онтон зал, онтон читальный зал, онно кухня. Онтон эми туһунан эми туһунан эми утуйар хос, онтон дальше бардахпына ча экспедиционный манна хостор кэлэллэр, уонна биир хоһу буоллаан эми Хэбэскэ хойуска анааммыт эми оҥордубут. Школьная парталаах тухтаах. Ити туох дьиэтигэр уотугар оҥоһулуннаны? Вот эти мин буоллаана бэйэм буоллаана знахарь диэн аптекалаах этим, ону үлэһэ туох буоламмын маркет этэ. 230 квадратный метрэлээх. Ону ол түөрт сыл турда. Үлэһэ туох буолан үлэһэ көһүнэн аһыам диэн онтон так туру да холобур. Бэйэтэ даҕаны оттон бу Орумна музей тугар турар, территориятыгар Слобода эми бэйэбит краеведческай музейдаахпыт, түмэллээхпит, ол аттыгар турар. Онно дьиэтэ уот эмиэ онно анаммыт курдук былыргы эмиэ маннык наличниктаах эйимнээх дьиэлээх. Чүй баатык сөп түбэстэ. Территориятынан. Биһи буолна ити бу анарата бүтүн диэки барыыга, Амматтан тахсыыга, Чапчылхан диэки барыыга, онно бу олох музейный комплекстаахпыт. Ол онно ровно били ол утары суолу нөҥүө онон оттон баҕа санаабыт да кэнники ити барыта улахан үрдээх үчүгэй биһиэхэ бу Аммабыт улууһун историятын кэпсиир ипсиир улахан улахан музейный комплекс буолан тахсыа диэн. Онтон барыта кэлбит ыалдьыт туттуон, бэйэтэ көрүөн, тутан хабан көрүөн сөп диэтим. Тутан хабан да барыта. Оттон өтөксүлэр анда туохпутугар диэн холор Оҕолорго дьиэ фильм көрдөрүөхпүтүн сөп. Диэн да оонньуунан оонньуохтарын сөп. Өссө даже кинопроектор хайаатар ленточнай. Онон холобур эмиэ лампочката суох. Ону лампочка буллахпынан үлэлиэхтээх. Онуттан араанай тэрээһиннэр, холобур түмсүүлэр кэлэннэр эмиэ туора тэрээһин оҥоруохтар. Туох бырааһынньыктарынан көрөн ретро-музей, там ретро-вечеринка, там октябрь революцията, оннук курдук темаларынан үлэ хамнас бар. Коллекционердарбыт, үчүгэйдик бэйэлэрин эмиэ билиэн холобура Наталья Ивановна түмсэннэр итинник бэйэлэрин тэрээһиннэрин ыытыахтарын сөп буоллулар. Дьэ, үлэҕит үтүө түмүктэрдээх буолун, оттон уонна бу историяны кэпсии, түмэлгит үрдээх үчүгүйдүк үлэлии турдун диэн баҕа этэбит. Махтанабыт, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, эһиги Мьянмаҕа тиийэҥҥит бу ретро түмэли бэйэҕит илэ хараххытынан көрүөххүтүн, илигитинэн тутан хабыаххытын сөп. Онто Чурапчы талааннаах ыччата пианист, композитор, сахалартан бастакынан Петр Чайковскай аатынан Москватааҕы судаарыстыбаннай музыка консерваториятын ассистентуратын устудьуона Никифор Яковлев дойдутун дьонугар-сэргэтигэр музыка алыптаах истиҥ көрсүһүүтүн тэрийдэ. Салгыы көрөбүт. Бу күн Егор Борисов аатынан киин архибиблиотека киэҥ саалатыгар музыка ураты эйгэтин истээри элбэх бүтүн Арассыыйатааҕы конкурс кыайыылааҕын лауреатын тутан олорон көрөөрү элбэх дьон-сэргэ тоҕуоруһа муһунна. Чахчы даҕаны классическай музыка тыыннаах доҕуһуола хас биирдиилэрин умсугутан, истиҥ, алыптаах күн буолла. Көрсүһүүнү Никифор маҥнайгы музыкаҕа уһуйбут сирдээбит учуутала Светлана Макарова ыытта. Светлана Павловна быһаччы сабыдыалынан Никифор бастакы кыракый миниатюраларын өссө бэһис-алтыс кылааска сылдьан айарга холоммута. Ити кэмтэн ыла кини музыка кэрэ алыбыгар ылларан айар талаанын арыйбыта. Саха оҕотун сөпкө арыйар буоллахха, ис туругун холобура кини генетическэй кодун сөпкө арыйар буоллахха, саха баай культуралаах омук буоларын быһыытынан оҕо наһаа үчүгдүк арыллар, талаана арыллар. Инньэ гынан кини ханнык даҕаны сиргэ, ханнык даҕаны таһымнаах күрэхтэргэ тэҥҥэ бииргэ күрэхтэһиэн сөп. Ол курдук, Никифор көрөөччүлэригэр бэйэтин олоҕуттан, үөрэҕиттэн, судаарыстыбаннай экзаменнары хайдах туттарбытын, композицияларын айарыгар хантан иэйии ыларын олус интэриэһинэйдик кэпсээн дьон-сэргэ болҕомтотун тарта. Ону таһынан, бэйэлэрин айымньыларын тыыннаах доҕуһуолунан пианиноҕа оонньоон, Консерваторияҕа толоруллубут ураты композицияларын иһитиннэрэн кэрэ түгэни бэлэхтээтэ. Татайга мин сахалыы инструменнары киллэрэбин инструмент иһигэр. Туох диэхэнэмин ити олус интэриэһинэй уонна перспективный направление. То диэтэххэ арааһынай национальный инструменнар, симфоническай инструменнары кытта ынырык элбэх арааһынай комбинациялары бэрэҕин сеп музыкаҕа. Бастакы сборнигым таххыбыта былырыын «Музыка земли олоҥхо» диэн. Муна Черепсигэ таххыбыта. Ити оҕолорго анаан, то диэтэххэ оҕолорго фортепиано репертуара олус кыра дьаһандыыбын. Ону элбэх оҥорохха наада. Биһиги композиторбыт ити миссиябыт диэн буолар. Композитор быһыытынан кини ураты бэлиэтинэн классическай музыкаҕа сахатын сирин айылҕатын, олоҥхотун хоһуйуутун таһынан, сахалыы инструменнары кырыымпа хомус ураты тыаһын туһанар ситимниир дьоҕура буолар. Айар талаанын таба көрөн бу кырыымпаны күндү дьоно төрөппүттэрэ бэлэхтээбиттэрин истиҥник ахтан, махтанан бэлиэтээтэ. Хас биирдии кэлбит ыалдьыт, музыка кэрэ алыбыгар ылларан санааларын үллэстэн ытыс тыаһын бэлэхтээн итии истиҥ эҕэрдэлэри эттилэр, үтүө баҕа санааларын тиэртилэр. Сүрдээх үчүгэй санаалаах, сүрдээх үчүгэй ис дууһалаах композицияларын, төһөлөөх үчүгэй ырыа туохтарын, музыкаларын, оркестры кыттары сүрдээх үчүгэйдик ситимнэһэн, сүрдээх биир тылга, биир тылынан художественнай тугунан произведениенан таһаарбыт улуу үлэлэрин олох ис сүрэхпиттэн ылынан тураммын олох үөрэ-көтө көрдүм уонна наһаа үөрдүм, астынным. Үрдүк музыка норуот тыла араас норуоту кытта музыка нөҥүө биир ситим буолуохха сөп диэн, эдэр композитор этиитин ылынан, кырдьык даҕаны талааннаах ыччат ханнык баҕарар сиртэн сайдан тахсан дойдутун ааттата турара үтүө холобур буолар. Никифор Яковлев аан дойду таһымыгар тахсан үрдүк кирбиилэри дабайан салгыы сайдарыгар баҕарыаҕыҥ. Нарьяна Бурцева, Альберт Пудов, Чурапчы, Саҥа күн. Үөрэнээччилэр сайыҥҥы сынньалаҥнара улам-улам бүтэрэ чугаһаан иһэр, онон үөрэх дьыла чугаһаабытынан айар кинигэ кыһатын үлэһиттэ Анисия Неустроева оскуолаҕа аналлаах таһаарылар тустарынан кэпсии кэллэ. Ити сардан Анисия. Ити сарданан. Дьэ кэпсээ, туох таһаарылар баалларый? Мин бу сүрдээх үчүгэй хомулгу илдьэ кэллим. Маҥнайгы кылааска саха кылааһыгар барар оҕолорго хайаан даҕаны ылыллар набор диэхпин баҕарабын. Манна бу дорҕооннор болдьох бэлиэлэрэ диэн хас биирдии маҥнайгы кылаас оҕотугар аналлаах набор баар. Бу хомулуктан. Хайаан да наада буолара, ха? О, эбэтэр бу маннык кумааҕыта баар. Ити мас бу кумааҕы хайататтан барсарын ылыаххытын сөп. Бу наборга саха тылын үөрэтиигэ көмө табылыыссалар киирэллэр. Маҥнайгы төрдүс кылаастар киэннэрэ, ол аата түөрт сылы быһа оҕоҕут илдьэ сылдьар. Ону эбии сахалыы, нууччалыы тылдьыт, эмиэ бастакыттан маҥнайгы төрдүс кылааска диэри. Ону таһынан саха тылын быһаарыылаах кылгас тылдьыта киирэр, эмиэ түөрт кылааска барсар. Уонна бу саха тылы тылыгар үлэлиир тэтэрээт, бу маҥнайгы кылаас эрэ оҕолороттон туттар тэтэрээттэрэ. Ону таһынан букубаарга сурулуулар, манна үс чааһа киирэ сылдьар. Маннык набор эмиэ буолар. Олус элбэх кинигэ киирэр сөп. Бичэй суруй диэн бу курдук эмиэ кыра оҕо илиитин сайыннарарга тэтэрээт. Ону таһынан билиини бэрэбиэркэлиир үлэ тэтэрээтэ. Уонна бу үрдээх үчүгэй сөпкө суруйабын диэн маннык плакат киирэ сылдьар. Оннотон эбии төрөппүттэр мин сахалыы саҥарабын диэн үлэлиир тэтэрээти уонна сурук-бичик диэн кинигэни ылыахтарын сөп. Бу хомулук үчүгэй баайтык бу маннык коробкаҕа уган бэлэхтиэххэ сөп. Уоннаттан учууталлар бэйэлэрэ даҕаны бу набору ылын диэн хакаастааччылар. Уоннаттан биһиэхэ бүгүҥҥэттэн акция саҕаланар. Ол курдук уһуйаан оҕотун бэлэҕэ уонна саха оҕотун бэлэҕэ диэн икки набор оҥордубут. Ол курдук бу уһуйаан оҕотугар анаан сөпкө саҥарабын, оҕо тылын сайыннарар үлэлиир тэтэрээт киирэ сылдьар. Оонньуу таарыйа ойуулуох, оҕону дьарыктыыр тэтэрээт, манна оҕо моторикатын сайыннарар. Бил-көр уһуйаан оҕотун энциклопедияда, манна аан дойду харамайдарын туһунан наһаа үчүгэй бу дьэрикээн энциклопедия буолар. Бу эмиэ уһуйаан оҕотор олус үчүгэй. Уонна сүрэх тоҕо тэбэрий оҕолорго анатомия диэн эмиэ кыра энциклопедия киирэ сылдьар. Манна көннөрү киһи тутулун эрэ буолбакка, сүрүн өйдөбүллэр эмиэ бэриллэллэр. Холобура, киһи төһөнөн элбэх туһалаах дьарыктаах, олоххо интэриэстээх, соччонон олоҕо кэрэ буолар диэн холобура сүрдээх үчүгэй этиилэр бааллар бу кинигэҕэ сөп. Бу уонна сахалыы азбука, манна бу кубиктар киирэ сылдьаллар. Төрдүн түөрт буква киирэр, уонна түөрт дифтон, уонна 88 хомулук, ол аата пазл диэххэ сөп. Бу набор 30% чэпчэтиилээх буолар. Холобура, биирдии кинигэ бу икки мөһөөх үүрбэ игин эрэһэ, бэйэтин сыаната мантан өссө 30% түһэр. Ол аата олох аҕыйах сыанаҕа доҕотторгут оҕолоро, аймахтаргыт оҕолоро, бэйэҕит оҕолоргут уһуйааҥҥа барар эбэтэр подготовкаҕа барар нууччалыы эттэххэ да, эбэтэр оскуолаҕа да барар оҕоҕо маннык набору ылан бэлэхтиэххэ сөп. Оттон иккис наборбут бу оскуолаҕа киирбит оҕоҕо аналлаах таһаарыылар. Саха оҕотун бастыҥ кинигэтэ. Бу кинигэ туһунан бу элбэхтик кэпсээбиппит. Олоҥхо тыла-өһө бу олоҥхо наһаа уһуннук бэриллэр дии, ону кыра оҕоҕо маннык хоһоон курдук бэриллибит буолар. Алыптаах хомус, манна остуоруйа киирэр, онно хомуска үөрэтэр. Табатай уонна бу Аллук мас диэн пазл. Манна маһынан төрөппүттэрин кытары оҕо хомуйуон сөп уонна аллук мас туһунан өйдөбүлү ылар буоллаҕа дии. Бу набор эмиэ 30 бырыһыаннаах чэпчэтиилээх билигин бүгүҥҥэттэн атыланыаҕа. Бу манна хоруопкаҕа уган бэлэхтиэххитин сөп. Үрдээх үчүгэй бу курдук биһи бэлэхтэри бэлэмнээтибит. Оскуолаҕа барар оҕолорго. Оччотугар бу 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 уонна аахсыйаҕа Ахсыйанан атыланар. Аха, бу маҥнайгы класс оҕолоругар коллективнай сайаапкаҕа 30% буолар. Ирдилээн ыллаххытына, оттон көннөрү дисконтнай карталаах буоллаххытына, эбэтэр пенсионер, эбэтэр элбэх оҕолоох буоллаххытына, 10% чэпчэтиилээх. Нан күндү көрөөччүлэр айар кинигэ кыһатын бары маҕаһыыннарыгар тиэтэйэ саарыйа барабыт аахсыйанан кинигэлэри оҕолорбутугар бэлэхтэри ылабыт уонна тон үтүө өрөбүл сынньалаҥнары Үчүгэйдик атаарыҥ диэн баҕа санаабытын этэбит. Аныгыс нэдиэлэҕэ эфиргэ көрсүөххэ диэри.